Okey jumpa nama dua. Ah lepas tu terima kasih ya. Ngagai artis udah mai lagu tu cukup rancak. Ah lepas tu kitai sambung baru enggau cabut Nampak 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 nampak. WG 581 tol. Nombor handphone nombor 20. Ya, Bhai. Apa Bhai? Bhai tu. Gua cikgu, gua cikgu. Ah, cikgu seorang anak. Bahai. Kebolaan ni, bahai. Okey, terima kasih. Dah, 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 dah. Okey. Sambutan kedua. Saritu aja agi belala. Enti kitai begagai duduk ketawa. Taja mina setengah saritu aja ati cukup rindu. Bisi agi bisi peluang kitai. Udah lama aku tu ngining. Patingihot apun. Okey, enti senah nuan lagu aho. Ikan berai. Okey, terima kasih. Okey, Nanut. Okey, seterusnya. Tua betemu baru Sampai sehari tu Lama betemu Puas ku ngiga Dini semaya Nuan ke aku. Amat kebal atiku asai tu Lelengau amai dipupu rindu. Nama kebuah udah bisi kelar Diasai nuan enggau penyeri Ari nya udah malah enggau. diatu. Jadi setakat tu kitai nyan tadi lebih ba program kitai diatu. Ila kitai nya lepas nya ila kitai nya berunding baru ga taun 2026 baka tu meh kitai baru engka lebih agi ari tu ila nya. Terima kasih ari aku Kawalan Kose AJKK Kampung Arus Iban Encik Ai Anak Bosang. Naka nya aja. Terima kasih. Okey terima kasih okey. Okey sapa bala tegi ke ai tu tolong ku ngemas lah. Ngemas kerusi tu sebedau kita pulai. Nadai aku kebuah ila lagi. Ah kerusi nya pindah ke betul lagi. Agi selalu mija lagi buat enggau. Ah teh lo kita nya ingat bai pulai. Ah pingai-pingai kita nya tadi anga pulai bai pulai. Okey nya aja lah terima kasih mayuh-mayuh ngagai semua kita. Ngagai sukung kita ngagai aku. Okey terima kasih. Nah, kitai nemu kitai lagu gelang sepatu gelang.